بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Жидер салам кьун бугелъул, цӀидасан салам кьеян киналго, диналъул яцал, хӀурматиял. ТӀоцебесеб иргаялда БетӀергьан Аллагьасе буго кӀудияб рецц, шукру. Жакъа нилъ гьанир данде гьарурал, нилъ киналго жакъа данделъун руго, дица гӀемер бицунебги буго гьаб гӀелмуялъул мажлисалде, гӀелму щвезе абун данделъарал чагӀи руго нилъ. Жагьаллъул хириялъиялъул хӀакъалъулъ бицунаго, диего цо цӀакъ бокьулеб, аварагас бицун бачӀунеб асаралдаса ккола имам Гъазалияс щиб бицунеб. Щив чи вугониги жинца гӀахьаллъи гьабулевха мажлисул гӀилми, гӀилмуялъул мажлисалде, гьев чиясе жаза, даража букӀунила, бахунила 1000 ракагӀатаб суннатги как бараб гӀадинха. 1000 ракагӀатаб суннатги как базе нилъеца кинха, кидаха бажарилеб? Гьединго абулеб буго, гьев чиясе кири щвелаха 1000 чи унтарав чиясухъ зиярат гьабун раккарал гӀадин, дов зиярат гьабурав чиясухъ гӀадин. Ва гьединго 1000 чиясул хвел, гьеб жо тӀобитӀиялъул щвелищинаб кириялда бащулеб цо гӀелмуялъул мажлисалда данделъарал чиясул. Нуж киналго жакъа данделъун руго, гьанир ракӀарал руго гӀелмуялъул бутӀа, гӀелму нилъее щвезе Аллагьас нилъеца рикӀкӀарабщиналъул кинабго насиб гьабеги нужее. Нахъеги, диналъул яцал, битӀун дица нужеда бицине, нужеца дугӀа гьабулеб мехалъ тӀаде нахъе гьадинаб мажлисал гьаризе нужеца дугӀа гьабе. ГӀемераб букӀана, гӀемерал росабаздаса, имамзабазда гьариб букӀана, жидехъ росулъги вачӀун доба мажлис гьабизе бегьиларищ, гьаниб гьабизе бегьиларищ, доба гьабизе бегьиларищин абун. Гьанже дир гьав гьанив вачӀарасдаго ракӀалда букӀана цо гьадинаб нилъерго яцалгун, булбулгун цо мажлис гьабилин абун. Гьанже гьеб мажлисги нужго мажлис гьабизе цебе ккезабун киназего дица отказ гьабуна. Щайин абун нужеца суал кьолеб батани, гъоб цо бихьинав гӀадан воспитать гьавиялъул жаниб цо рукъ воспитать гьабулин абула. Гьал руччабазде битӀараб воспитание кьуни гьеб букӀунин абула целая нациялъе воспитание. Нужеца гӀезабулелъул, рокъоб бащалел лъималазе тарбия нужеца кьурелъул, нужее битӀараб динги, нужее битӀараб кквезе кколеб нухги нужеда лъачӀони, нужеца нахъ бачӀунеб бугеб гӀел, нация, нилъерго район мекъ рахъалъ бачине рес бугелъул, жакъа нилъеца гьелъ нужерго мажлис гьабизе ният гьабуна цоги. Цоги нужерго гьабулеб хӀалтӀиялъул жакъа нужеца гьаб гӀелмуялдаса кинабго пайда босизе нияталда цоги цо къиса бицина дица. Дов хирияв нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нилъеца абулаха, внук, ясалъул вас, жив алжаналъул сайидазулса вугев кӀиабилев ХӀусейн, гьев дов Карбалаялде довеги щун, досухъ хъвалаха гӀемерал тӀанчалги хъван, дол хуржал абула нилъеца чода тӀадалел, чамалиго чода тӀадалел хуржал цӀезегӀанал тӀанчалги хъван ахӀула дов Куфаялъул агьлуялъ довехун. Жидее бетӀерлъи гьабизе, жидее нухмалъизе вачӀин абун. Гьал нухда, гьеб гущинал кагъталъ хъван нухда вачӀунаго, гьазие рекӀее гьабун, гьал Куфаялъул агьлуяс гьасие хӀила гьабула. Гьасие хӀила гьабун гьев Куфаялъул агьлуялъул дов Язидил, дов вукӀарав наместникасул военачальник вукӀуна ХӀур абурав. ХӀур абурав военачальник вукӀуна дова, довги вукӀуна гьанже жакъа ригьин гьабурав чи гьав вачӀунеб мехалъ. Гьасда гьав вахизе гьавула ХӀусейнида данде. ХӀусейн чӀваразе гьоркьов чӀезе ккола гьав. Гьасие ХӀусейнил макъамги ХӀусейнги щив вукӀарав лъан, гьав чияс отказги гьабун вукӀарав военачальник ХӀусейнил покровительствоялда гъоркь, ХӀусейнил руководствоялда гъоркь вахизе дове ине къасд гьабула гьас. Гьанже гьаб гьабилалде цеве, дове иналде цеве гьас мушавара гьабула жиндир гьанже ячарай бахӀаралъ. Гьанже ячарай бахӀаралъуго мушавара гьабула гьас, гьас бицуна гьади-гьадинаб жоги бугин, жо гьанже дов мустахъ дове вагъизе, досие дов цӀунизе ине кин вугин, дуца гьелъие щиб бицин абун, дур рахъалъа пурман, ихтияр жиндие бугищи абун, гьалъулгун мушавара гьабун дандбула гьас. Цинги нужеца хал гьабе, гӀолохъанал, диналъул яцал, цо-цоязул росаби ратила, цо-цо жеги росаби ратиларо, гъов рос витӀарав нухда витӀиялъе, гъос гьабулеб букӀараб хӀаракаталъе гьелда тӀаде цо дагь ургъе, цинги гьей чӀужуялъ гьасда абулеб буго, жинца дуе ихтияр кьолин абун, мун шагьидлъизеги шагьидлъун, ахир къиямасеб къоялъ тӀаде вахъиндал, дуца дие шафагӀат гьабизе бугин абун дуца рагӀи кьолеб батани. Гьединаб рагӀиги гъосухъа босун виччала гьалъ гьав. Цинги гьав вагъизеги вагъун, дова шагьидлъизеги шагьидлъун, гьав тушбабазул, гьазулгиха вахӀшилъиялъ рахъалъ гъозулги бергьенлъиха, къотӀизе къотӀун, гьаб бетӀер нахъ босун бачӀула гьас, гьасул хӀурил бетӀер. Цинги гъоги бачӀун, гьелгиха лъие цебе рехулеб бугеб? Эбелалде цебе рехула гъос. Эбелалъе квешезе, эбелалъе захӀмат гьабизе. Гьеб мехалъ гьей эбелалъ абула, жинца исламалъул нухда кьураб жо нахъ босулайин абун, жиндирго васасул бетӀер нахъе кьула, исламалъул нухда кьураб жо исламалъул нухда тейин абун. Гьединал рукӀана нилъер умумул, гьединал чагӀаздаса дин босун рачӀарал чагӀи руго нилъер, жакъа нилъехъ вачӀун вуго нилъее диналъул дарс кьезе, гӀелмуялъул малъизе, нилъер киназего жо лъалев машгьурав кӀудияв гӀалим КӀикӀунуса ГӀали-хӀажи. Аллагьас гьасие жаза, гӀаза-гӀазабазде бахун цӀикӀкӀине гьабеги. Нилъеца гьабураб дугӀаялъул хал гьабичӀого, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀумруги халат гьабеги, тӀаде нахъеги нилъехъ вачӀине тавфикъ кьеги. Цинги гьаб дица нужее бицараб буго, гьас бицарабщинаб жо нужеца гӀамал гьабизе кколалда, нужеда бараб буго, диналъул яцал, нилъер нахъе гӀел бачӀунеб буго гӀел, нужеда бараб буго нилъер будущее, кин нилъерал лъимал рукӀине ругел, жакъа ругел гӀолохъанал ясал, чӀахӀиял умумул нужеца малъараб, гьебги босун ине руго ниж будущее гӀуцӀизе. Гьалъ битӀараб малъизе рачӀарал чагӀазухъ нилъеца гьеб босе Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго нилъерго тӀаде вачӀарав гьавас. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Аллагьас нуж кӀуду гьареги, ниж кӀуду гьабураб киниги, ва Аллагьас нужер наслабазда баракатги лъеги, балагьаздаса, унти-щукълъиялдаса цӀунизеги цӀунаги. Неца кидаго абулелдасан ккола, жакъасеб къуялъ руччаби ругин, хӀакъикъаталда дагӀваталъул рахъалъ жодое дагьаб бичӀчӀи щулел гӀадамал абун. Бихьиназе рузман къуялъ вагӀзаялда рагӀула вагӀза-насихӀат, гьединанго мажлисазе дуре-гьанире ун рагӀула, гьединанго жалго данделъун рагӀула, жакъасеб къуя цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккараб жо ккола руччабазда тӀаде щейин абунани, руччаби гьел ккола жодоца хъизан гӀуцӀулел гӀадамал. Гьел диналъул тушбабаз тӀаде кӀвар кьулеб жо кӀиго жо бу, цо бу семья, рукъ биххизе жодоца хӀаракат бахъи, кӀиабилеб буго обществоялда жаниб лъай жодоца тӀагӀизабун жагьлу цӀикӀкӀизаби. Гьеб кӀиябго жо жодое щвараб заманаялъ жододалъан туман кьвайчӀого жодоца гьеб общество жодоего мутӀигӀ гьабулеблъи. Нилъеда лъазе ккола, исламияб диналъ я чӀужугӀадан бихьинчиясдаса гӀодовегӀан гьаюларевлъи, я бихьинчи чӀужугӀаданалдаса гӀодовегӀан гьавуларевлъи, ва гьел кӀиязулго хиралъи буцулеб жо бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан вукӀа гьеб гьечӀеблъи, бихьинчилъи яги чӀужулъи абураб рагӀи бугеблъи, ат-такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи. Чаниги чӀужугӀадан русги хун, жинца рукъ цӀурал лъимал берцинаб куцалъ нухда тӀамурал, нижеда гьел гӀемер лъала. Чанги вали-шайих вуго эбелалъ тарбия кьун гӀарав, чанги имам вуго эбелалъ тарбия кьун гӀарав. Нуецаго халабе, ал-Имаму ШафигӀи эменги хун лъица гӀезавурав? Гьединанго Суфьяну Савриясда Эбелалъ абулеб буго, мунила дир вац цӀализе айила, жинца кунги кьурун гьабилила дуе нафакъаялъе буцӀцӀийин абун. Ал-Имаму АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, гьитӀинав чи, эменги хун жив ятимлъуда вугев, эбел улаанила рогьалил какде мажгиталде цеве гъов щвезавизе гьитӀинав чи хӀинкъичӀого вукӀизе. Нужеца хал гьабеха, жиб-жиб рогьалил какде эбел улей йиго ал-Имаму АхӀмад мажгиталъул кӀалтӀе щвезавизе. Ал-Имаму Маликида эбелалъ абураб ккола, чалмаги къан ретӀелги ретӀун мун гӀелмуялъул мажлисалде айила, гӀалимчи вахъун гурони нахъги вуссугейин абун. Гьелъ нижеца руччаби гӀодорегӀан гьарулев чиясда кидаго абулеб рагӀи ккола, АхӀмад Дидат абулев чияс цо къоялъ абураб рагӀи, руччаби какизе цояв лъугьиндал, гьел руччабазул гӀайиб бугила мун гӀадинасев ахӀмакъ гьавийин абун. Гьеб цониги авараг гьечӀо, эбелалъул угьрисан жив вачӀарав гурев, эбелалъул каранда хахдарав гурев, цониги вали-шайих гьечӀо, цониги имам гьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, чӀужугӀадамалъе букӀине кколеб къимат кьезе, исламияб тарихалъ гьеб кьезеги кьуна. Амма жакъасеб къоялъ нижее гӀажаиблъи гьабизе бачӀунелдасан ккола, щибго чӀужугӀадамалъе къиматги кьезе лъачӀел тарихалъ, кьезеги кьоларел, кьезеги гьечӀел гӀадамал жал лъугьи, бусурбабазда чӀужугӀадамалъе кьолел хӀукъукъал малъизе. Кида ислам лъугьараб, бусурбаби лъугьараб, цогидаз жодода хӀукъукъал малъулелъул. ГӀемерисеб гьеб ккана, нилъ исламияб диналдаса руссараб заманаялъ, нилъедаги доздаги гьоркьоб батӀалъи цогидаздаги бихьичӀеб заманаялъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола Суратул ХӀужураталъул 13-абилеб аяталда: «Я айюгьаннасу, ле гӀадамал, инна халакънакум мин закарин ва унса», жинца нуж рижанила Адам гӀалайгьиссаламидасанги ХӀавадасанги, абичӀо маймала кидасанин абун. «Ва жагӀалнакум шугӀубан ва къабаила», жинца нуж тухум-кьибилаллъунги гьаруна, щиб гьабизе, цоцалъ жахӀда гьабизе, цоцалъ къацандизе, цоял цоязда тӀачӀухӀизе гуро, «литагӀарафу», нужеца цоцадехун лъай-хъвай гьабизе, «инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», нужер бищунго Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав гьев вугила Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъарав. Гьаниб националистал абун чи рукӀула, нация хал гьабичӀо. Я чӀегӀерав хъахӀав абун Америкаялда цоги бакӀалда хӀалтӀизабулеб кьер хал гьабичӀо. Яги буцӀцӀи, яги къуват хал гьабичӀо, чан загӀипав чи вукӀине бегьулев Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав, чанги къуваталъул бетӀергьан Аллагьасда аскӀов гӀодовегӀанав вугеб заманаялъ. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб рехсулелдасан ккола, чанги загӀипав чи вугила рас кьурарав, хӀур-гьурмада бугев, амма нужеца жив сасикъ гьавулев, гӀодовегӀан гьавулев, Аллагьасда аскӀов жив тӀадегӀанав, жинца кӀиябго кверги цебеккун дугӀа гьабунани, Аллагьас жиндир дугӀа къабул гьабулев абун. Гьелъ нилъее жакъасеб къоялъ къваригӀараб щиб бугеб? Бусурбанав бихьинчи вукӀа, бусурбанай чӀужугӀадан йикӀа. Нилъее къваригӀун буго жакъасеб къоялъ нилъеца нилъер мафгьум, динияб бичӀчӀи нилъеца битӀизабизе. Нилъ гьечӀого рукӀизе нилъеца динияб бичӀчӀи дуниялалъул мода хал гьабун, яги чорхол шагьват хал гьабун, яги цо батӀа-батӀиял рекламабазда рихьизарулел жал хал гьабун, нилъеца гъоб гьабичӀого букӀизе хамелеонлъун букьа-букьараб кьер хисулеб. Исламияб дин гьеб ккола чанго веказ жиб бачӀараб дин, жиндир хасаб бичӀчӀи бугеб, жиндир хасаб лъай бугеб, къварагӀулеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуралдасан ккола: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», щив чи вугониги Аллагьасе гьев чиясе лъикӀлъи бокьун, чӀужугӀадан йикӀаго, бихьинчи вукӀаго, батӀалъи гьечӀо, юфаккъигьу фиддин, диналъулъ бичӀчӀи кьолин абун. Гьелъ ислам бачӀинегӀан цее чӀужугӀадамалъе щибго къиммат букӀинчӀо. Нуж балай ферсазда жани чӀужугӀадан кин инжит гьавилей йикӀарай. Румазда жани, римляназда жани чӀужугӀадан чуязда нахъян яхъархъун кин инжит гьавилей йикӀарай. Жалго гӀарабазда жани чӀужугӀадан гьабураб лъимер яс гӀадан кин чӀвалей йикӀарай мискинлъиялда хӀинкъун. Исламияб диналъ чӀужугӀадан эркен гьаюна. Бихьинчиясдаги чӀужугӀадамалдаги гьоркьоб чӀвай-хъвай ккани, чӀужугӀадан сабаблъун бихьинчиясдасан къисас босулеб даражаги гьабуна. Ислам бачӀинегӀан цее чӀужугӀадамалъе щибго ирсги букӀинчӀо, исламияб диналъ чӀужугӀаданалъе ирс гьабуна. Бихьинчиясе кӀиго бутӀа, чӀужугӀадамалъе цо бутӀа гьабун, цогидал гаргаданиги, эмен хваниги, вацасда тӀад гьабуна яцалъул милат гьабизе. Гьединанго чӀужу ячулев гӀолохъанчиясда тӀад гьабуна мина базе. Гьединанго дой ячулей бахӀаралъе жинца къайцӀа, ретӀел-хьит босизе. Гьелъ исламияб дин кинабго рахъ бичӀчӀараб букӀин халабун, бихьинчиясе кӀиго бутӀа гьабуна, чӀужугӀадамалъе цо бутӀа. Гьеб ккечӀо гьей гӀодуегӀан гьайилъун, цо-цояз нилъеда гьеб мекъсе баян гьабулеб киниг. Гьелъ нилъ дин бичӀчӀарал гьечӀебгӀан заманиялъ рес гьечӀо нилъ махсараде кквечӀого. Жакъасеб къуялъ бищун кӀудияб нигӀмат ккола дин бичӀчӀи. Нужеца халабе, ГӀиракъ бомбить гьабулаго, гьелъие квер бакъараздасан кколаан Англиялъул премьер-министр Тони Блер абулев чи. Гьесул чӀужуялъул яцалъ ислам босарабу. Гьел щибилан абураб исламалде ячӀун хадуб. Исламалде ячӀизегӀан жийила гьекъеялъул кутакалъ радал жий яхъулаанила бетӀерги унтун. Исламалде ячӀун хадуб исламалъ жинда малъанила радал яхъидал беркӀа кверал чуризе. Ва гьединанго жий-жийрав Халикъ БетӀергьанасе жинца лагълъи гьабизе. Гьелъ исламияб дин гьеб ккола дину фитӀра, инсанасул рижиялде данде ккараб дин. Гьелъ нилъеца кӀудияб шукру-рецц гьабизе ккола Аллагьас нилъ бусурбабилъун рати. Ва нилъедаги лъазе ккола, гӀараб улкаялдаса асхӀабзаби Дагъистаналде рачӀулаго жал самолётазда рекӀун рачӀичӀеблъи нилъер хӀажизаби хӀежалде киниг. Жал рачӀи гӀемераб захӀмалъи бихьун, хъизан-агьлу-лъимал жодоца ватӀаналда тун, гӀемерисел ятимлъун, руччаби къороллъун, щиб гьабизе, нилъер умумул исламалде ахӀизе. Гьединан нилъехъе щвараб исламияб дин, нилъеца цинги телевизоралдасан бихьизабурабщинаб модаялъухъги бичулеб бугунани, нилъее щулеб шайи-кебекалъухъ кьулебги бугунани, щибго нилъеца гьелъул къиммат-къадруги гьабулеб гьечӀунани, Къуръаналъул аяталъул гӀаксалда хӀалтӀулелги ругунани, «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, Аллагьас нужееги бакъилин абун, щиб квербакъи Аллагьас нилъее кьезе бугеб? Щиб нилъер семейный гӀуцӀи букӀине бугеб? Щиб нилъер руччабазул адаб-хатир букӀизе бугеб? Щиб нилъер бихьиназул яхӀ-намус букӀине бугеб? Жакъасеб къуялъ Дагъистаналъул, Кавказалъул бугеб кризис гьеб ккола, нилъеца мугъ банагӀан Аллагьас нилъеда гьаде балагьал цӀикӀкӀун риччалел рукӀи. Нилъее рес гьечӀо, кида къадгӀаги нилъ Аллагьасул диналде руссичӀого, хӀакъикъияб руссиялъ, цохӀо загьирияб сурат гӀун нилъ чӀечӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан. Исламияб диналъ чӀужу кӀодо гьайи гӀеларищ, ХӀакъикъаталда Къуръаналда жаниб тӀубараб сура буго, халатаб Сурату Ниса абун, руччабазул цӀар лъураб сура. Къуръаналда жаниб сура гьечӀо Сурату Риджал абун. Гьединанго Къуръаналда жаниб сура бу Сурату Марьям абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мушавара гьабулан Хадижатгун, радияллагьу гӀангьагун, гьединанго Умму Саламатгун, гьединанго цогидал жиндир руччабигун. Жив вукӀана хӀадисазда жаниб рехсухъе, рукъалъул агьлуялъе къварагӀараб хӀалтӀи жинца абуланила. Кана якуну фи мигьиннати агьлигьи, жиндир агьлуялъе хъулухъ гьабулевлъун. Амма какил гӀущараб замане жив какдеги уланил, хӀажалъани рукъги лъухьуланила, хӀажалъани квенги гьабуланила, гьелъ бищунго тарихалда жаниб бищунго берцинаб рукъ гьеб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъ, Хадижатгун жинца Маккаялда вугеб маха жинца тӀамураб. Гьеб рукъ кӀудияб рукъ букӀичӀо жакъа нилъер минаби гӀадинасел. Гьеб рукъу жаниб чанго аза-азар кьурал кухонный мебелал рукӀичӀо. Гьеб рукъу жаниб стиральный машинаби рукӀичӀо. Гьеб рукъу жаниб пылесос букӀичӀо. Амма Хадижатица, радияллагьу гӀангьаялъ, жиндирго лъималгун цадахъ жодоца хьихьулел рукӀарал ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀадинасел, Зубайр бин ГӀаввам гӀадинасел, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьезиеги тарбия кьуна, хасго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀикъу-кӀикъу къубазе жив гъару ХӀираалде улеб заманалъ. Гьанже нужеца хал гьабе, рус дове-гьанивегун вачӀизегӀан, кинха жакъа нилъеца рукъ-нухда бачулеб? ХӀакъикъаталда, цинги гӀемераб кӀвар чӀужугӀадамалда бараб букӀигун цадахъ, диналъул тушбабазда лъайдал, бусурбабазда жаниб хӀалтӀи лъугьунгутӀи, чӀужугӀадан фасад гьаюнго руго, ва гьелъул ахлакъал, тӀабигӀатал хвезарунго руго, жодоца хӀаракат бахъана руччабазда тӀад хӀалтӀи гьабизе. Гьеб жакъа гьабулеб хӀалтӀи гьеб гуро буго. Гьеб ккола гъуркьараб векалъул авалалдаго байбихьараб. Ататуркил замания Турциялда атеизма тӀоцебе баккараб заманаялъ гӀусманвиназул халифат биххун хадуб, жодоца школабахъ атеизмаялъул дарсал кьулаго, жодода лъала рукъу йигей эбелалъ жодое мишаят гьабулеб букӀи. Лъимал рукъуре щведал, жакъа малъанаха школалда инсан маймала кидаса вугин, Аллагь гьечӀин гаргадизе лъугьиндал, эбелалъ абулеб букӀана: «КӀалчӀезабе, дир вас, гьаб дуниял гӀалам кин батулев Халикъ БетӀергьанги гьечӀого». Цинги жодода лъайдал, жодоца гьабулебщинаб жо рукъу йигей эбелалъ хвезабулеб букӀи, байбихьана гъоз эбелалъе цӀикӀкӀун харж кьезе, иссудасаги эбел къватӀияхъизе. Цинги жодое гъоб рукъ щвезе букӀизе я эбел, я эмен цеве гьечӀого. Жакъасеб къуялъ нилъер наслаби гӀемерисеб анашаялде ругьунлъулеб киниги, къварагӀел гьечӀебщинаб, махӀцарабщинаб жуялде ругьунлъулеб киниги, я эмен, я эбелги рукъур гьечӀого, умумул чӀаго ятимлъун ругел лъимал халабун. Цинги гъол байбихьула къварагӀел гьечӀебщинаб жуялде ругьунлъизе, хасго жиб-жиб рукъуб жаниб интернет, вай-фаял ругеб заманаялъ ва рукъур жанир ругеб хӀалалъ гъозул рес букӀула дуниялалъул рукъу вугевщинав лъикӀавгун, квешавгун бухьен гьабизе, гьелъ нилъеда бихьула чанги гӀулил ясал, эбел-инсуда цӀехечӀого жал ГӀиракъалде, Сириялде, цоги-цоги рахъалде жал, жододаги кӀучун абулеб рагӀи: «Везде лучше, где нас нет», – абун. Ниж ккола анкьусун заграницаялде барал гӀадамал. Ва нижеда хӀакъикъаталда лъазеги лъала жиб-жиб бакӀалда бугеб обстановка. Ва нижеего хӀакъикъаталда пашманлъилъун ккола, щибго жодода лъалареб бакӀалде нилъер наслаби, жакъа ахирзаман букӀигун цадахъ гӀадамазда бужизе цӀа захӀматаб. Эбел-эмен гурунани цоги чагӀазул рахӀму-хӀелму батулареб заманалъ, аста-доста божун, лъималаз умуму рехун тун жодоца ватӀанал те. Гьеб ккола диналъул бичӀчӀунгутӀи. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, цо сахӀабияв вачӀидал жигьадалде ине бейилищин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, досда абичӀищ, дур эбел-эмен ругищин, ругин абидал, гьезие хъулухъ гьаби жигьад бугин абун. Эбел-инсул изну букӀизе ккеларищ? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги лъазе къварагӀулеб жо. Нилъеда кӀучезе рекъоларо, ахирзаман чӀоларин абула, минбаразда тӀад щетӀабаз вагӀзаби гьарун гуруго, гьелъул магӀна щиб кколеб? ВарагӀ-такъва бугел чи дагь рукӀун. Гьелъ чи вукӀине бегьуларо красноречие цо чиясул хал гьабун. Дов чиясул Аллагьасукьа хӀинкъи хӀинкъунгутӀиялъул миллат гьабичӀого, дов чиясул дуниялалдехун бугеб цинги цӀай цӀангутӀи хал гьабичӀого, дов чиясул гӀелмияб даража хал гьабичӀого, бица-бицаралда нахъ ун, жал жодоца жодорго гӀумру гӀадада хвезабулелъ. Гьелъ нижер насихӀат буго гӀолохъанал васазеги ясазеги, умумуз абула, нусул буцейила цин къутӀейин абун, нуца цо жо гьабизегӀан цебе 100 нуха буце. Ще инсанасул гӀумру гьечӀо букьу-букьухъе репетиция гьабизе, 3000, 4000 сон гӀумруялъул бугеб жо. 60 соналда жаниб гӀакълу дандбачӀунани, мушавара гьабичӀунани, гӀемерал репетициябазда, балагьазда гьоркьоб гӀурмуги ун, бихьинчиги чӀужугӀаданги жалатизе ру гӀурмуялъул ахиралда гъадал гӀадинан, гьездаса ракӀ бухӀизе ккарал чи ругищ? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀараб жакъасеб къуялъ. Жакъасеб къуялъ чӀужугӀадамалъул права, феминизм, гьеце цогидал гӀемер-гӀемерал жал руго нилъ жинде ахӀулел. Нуца хал гьабе, гьеб феминизм байбихьараб ккола авал гъуркьараб векалъул авалалда, гьезда абула суфражистал абунха, суфражистал. 1940-абилеб, 1960-абилеб санабаз жодоца руччаби ахӀана, бихьиналги руччабиги ращалъиялде. Нуца хал гьабе, чӀужугӀаданги бихьинчиги ращалъизе рес гьечӀо. Щайин абунани, бихьинчиясе кьурал хаслъаби руго, чӀужугӀаданалъе кьурал хаслъаби руго. Ниж гьеб бихьун чӀамуралги руго. Ниж Сириялда цӀалулеб заманиялъ хъизан цӀалудеги улей йикӀун, гьитӀинав гьавурав васасда лъалги хадуб барав неца памперсал лъезе кколан къалъизегӀан. Гьев васас дие кьулеб букӀараб гӀакъуба бихьун, дос чуруклъи гьабидал чуризе ккун, памперсал лъезе ккун, кваназе ккун, гьеб мехалъ нижеда лъана кинаб гъин чӀужугӀаданалъ баччулеб бугеб абун. Цоги хъизан цо хӀажат ккун русулъеги йитӀун ичӀикӀаб ругеб заманалъ, цадахъ вукӀарав мутагӀилимасги дицаги, нижгоги цадахъ рукӀаралги кванараб посуда чуризе байбихьана. Нижер гъо посуда чурулаго заман 11-йде щвана. Гьеб мехалъ лъана нижеда кинаб гъин чӀужугӀадамалъ баччулеб бугеб абун. Гьел чӀужугӀадамалъул къимат бихьинчиясда лъазе ккола, бихьинчиясул къимат чӀужугӀаданалдаги лъазе ккола. Жал кӀиялго руго Аллагьас кӀиябго квералъул мисалалда жал гьарурал, цуял гьечӀунани цуялъе къварилъи кколеб, камилго куца жодое дуниял нухда тӀами къварагӀани, цуял цуязе чараги гьечӀеб. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан ккола. ХӀакъикъаталда чӀужугӀаданги бихьинчиги ращатари, Аллагь жодуе кьураб хаслъи букӀигун цадахъ. Гьезул хӀакъалъулъ неца ЦӀадаса ХӀамзатие рагӀаби абила: «ХӀамида, кьилилъун чуда гьиркъарав чанги ахӀмакъ вуго гӀакъилин чӀарав», – абун. ХӀамида кьилилъун цинги ха чуда гьиркъарав. Неца халабе, нижее дарс кьулаго цо нуха МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абуна, эбелалъ 9 моцӀалъ угьриб лъимерги баччун хадуб гьагъаб лъимер гьабураб заманаялъ чӀужугӀадамалда бихьулеб гъин хал гьабун, Аллагьас эбелалъул рекӀелъ рахӀмулъун букӀичӀебанани, гъой эбелалъ гъоб лъимер кӀиябго хӀетӀеги ккун къелъ кьабун хвезабиланин абун. Амма гьабураб лъимер эбелалъ каранде къала гурищха? Чанго сурду чӀужугӀадамалъ лъимаде гӀоло ручӀула, бихьинчиясда гьеб ручӀун бажаруларо. Гьел жал-жалазе кьураб хусусият руго бакӀал Аллагьас ращад гьаруралги, руго бакӀал Аллагьас ращад гьаричӀелги, ат-таъмиму минал гӀама абула цо жо гӀам гьаби гьеб бецлъиялдаса бугин абун, исламияб диналъ гӀадин гьел хӀукъукъал цӀунизе гӀадамазда лъаларуще, гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанас лъураб къанун букӀи халабун, гьаб дуниял гӀалам бижарав Аллагьасда гӀадин жинца бижараб махлукъат кин хьвадизабилеб абун цогидазда лъазе рес буги? Кида уцин гьечӀо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги кколеб, лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀ халабун. Хадубцинги гъуркьараб къарнуялъул авал начала, 1960-абилеб соналъ нахъеги байбихьана волна, хадубехун 1980-абилеб санабаз, 90-абилеб санабаз байбихьана жодоца чӀужугӀадан ахӀизе хӀурият абун гӀицӀлъиялде. Нилъеда бихьула, инсанасе гӀакълу щванагӀан, бичӀчӀи щванагӀан, инсан нич цӀикӀкӀаравги, вахчизе лъугьулевги жив лъугьулевлъи. Египеталда цо парноялда, баниялда цӀа ккараб заманиялъ цо руччаби къватӀире кӀанцӀун рачӀанила. Цо руччаби жанир рухӀун хванила. Ва къватӀив вукӀарас абулеб буго, нечарал хванила, нечечӀел чӀаго хутӀанин абун. Гьелъ нуца халабе, чӀужугӀадан йикӀана тарихалъ ничги, намусги, яхӀги, цинги къартӀалъе гӀоло жинца рухӀ кьулелъул. Нилъеда бихьула имамасда цадахъ рукӀарал нилъер чӀахӀиял улбузул букӀараб ничги, намусги. Ничги намусалъ эхетулеб жо буго общество. Бихьиназул гъираталъги, руччабазул ничалъги, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, руччабаз нич рехуларила, бихьиназ гъират, ревность рехун гурого. Ревностин абуларо ккараб ккечӀелде чи щакдари. Гьеб хӀакъикъаталда ревность кколаро. Амма бихьиназулъ битӀараб ревностги букӀине ккола, руччабазулъ ничги букӀине ккола, кӀиялго жодор рукъалъе мисалияллъунги рукӀине ккола, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабиги рукӀараб киниг. Хадубехун цинги 2013-абилеб сон. 2013-абилеб соналъ байбихьана общий куцалъ, 1960-абилеб соналъго ООН-алда букӀараб хасаб цинги ха гӀуцӀи буго, чӀужугӀадан бихьинчигун ващад гьавулев абун. ЧӀужугӀадамалъе ихтияр кьун 18 сон базегӀан букьа-букьараб жинца гьабизе. Букьа-букьараб гьабизе. Амма цинги чӀужулъун ине ихтияр кьечӀого, амма цебехун букьараб гьабизе ихтияр кьун. Германиялда щиб бугеб? Германиялда школалда цӀалулел чагӀазухъе рачӀулев махӀцарабщинаб жо бихьизабизе гӀадамал. Исламияб диналъ гьеб гьукъула, гьеб СССР-алъул заманиялъцин букӀараб жо гуро бугеб, ниж гӀисина махалъ, чӀахӀиязе бугеб кино букӀула, доба хъван букӀула, кроме детей 16 лет абун. ХӀакъикъаталда жакъа къуялъ ругел жалазда дандеккун гьеб жо цӀадагьаб жоги букӀара. Гьелъ СССР биххун хадуб байбихьана гӀемерал жал хӀалтӀизаризе, доб СССР биххун хадуб Россияги биххизабизе. Гьелъ нуца халаб Украиналъул рагъул бицулебщинахъе, Америкаялъул хвезе заман щварав президентас хадуб цун абулаан, Россиялда цинги свобода букӀизе ккола, однополный бракал рукӀизе ккола абун. Гьелда нахъ банищ бугеб ритӀухълъиги, яхӀги, ничги, намусги бугебиле? ГьечӀеблъидал. Гьеб ккола полноценный хӀалтӀи нилъеда тӀад гьабулеб бугеб. Хасго, неца жиб-жиб бакӀалда абулебги ккола. Украиналъул рагъалдаса хадуб нилъеда тӀад гӀемераб хӀалтӀи гьабизе лъугьине буго жанисан цогидал къватӀисел тушбаби. Жодода нилъер халкъалъул къвакӀиги бахӀарчиги лъиги бихьидал ва нилъер лебаллъиги бихьидал, гьез нилъеда гьоркьор хӀалтӀизаризе руго, хасго интернет свободный доступалда бугебгӀан заманиялъ жодор балъгоял агентал, нилъер гӀолохъаби хвезаризе. Нилъер гӀолохъабазда гьоркьоб анаша цоги къварагӀил гьечӀеб идеология тӀибитӀизабизе. Жиги-жуги нилъедаго гьоркьор ругел нилъер наслаби хӀалтӀизарун, нилъ довериялде ине, нилъго рукӀине нилъеца нилъер общество биххулел. Гьеб балагьалдаса нилъ цӀунизе ккани щибха къварагӀулеб? Нилъее къварагӀула нилъ Аллагьасул Къуръаналда бугеб аят бичӀчӀараллъун: «Ва ин тасбиру», нужеца сабру гьабунани Аллагьасул диналъулъ, «ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго зарал базабизе гьечӀо абун. Гьелъ нилъее къварагӀани цӀунизе, Аллагьас нилъее цӀунизе жо кьун буго. Жакъасеб къуялъ гӀемени семейный разводал руго. Щеха гъол разводал ругел? Щегурелъидал, нилъ Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьасул диналде гӀагарлъанагӀан русги чӀужуги Аллагьас гъозда гьоркьоб рукьи гьабула. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб бугелдасанги: «Инналлазина аману», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал хӀакъаб иман лъаялъ, «Инналлазина аману ва гӀамилу ссалихӀати», лъикӀал гӀамалалги гьарурал, «саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугила. Тухум-кьибил букӀа гьеб, цинги хъизан букӀа гьеб, русу-жамагӀат букӀа гьеб, общий Дагъистан букӀа гьеб, нилъеда бихьана 120 суналъ рагъарал ансарал абулел авсалги хазражалги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жодода гьоркьор рещтӀараб замане кин жал лъугьараб, ансарал абун цӀаруда гьоркь букъараб зар киниги, букъараб зар киниги, тарихалъ нахъ жодоца кӀудияб мисалги тараб нахъ рачӀунел бусурбабаз. Жакъасеб къуялъ проблема гьеб буго, вацал. Нижеда бихьулелъидал интернеталдасан кин нилъер бетаби улел, кин нилъеца гъол рахъун ютубазда жаниб лъулеб, шаргӀалда данде кколищ гъоб кколарищин абун хал нилъеца гьабулареб, цӀаруда хадуб нилъ улел, реццалда хадуб нилъ улеб заманаялъул, къиямасеб къуялъ гӀакъуба-гӀазабалъул миллат гьабичӀого, обручальный кольцо хулеб къуйилан цо мероприятие букӀулеб, ячулеб къуйилан цо букӀулеб, чумада битӀулеб къуйилан цо букӀулеб. ХӀакъикъаталда нилъеда якъинго лъалеб букӀигун цадахъ, я аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, я хулафаз, я имамзабаз цонигияз гьабураб жо гьеб гьечӀелъ. Щеха нилъеца гъов гьабулеб? Нилъ барзет гьаруна, Аллагьас нилъеда тӀаде балагьалги тӀамуна. Нилъеда лъазе ккола доб чу квегъулеблъи. Аллагьас нилъ квегъулел руго, Аллагьасде руссизе нилъееги бокьун гьечӀо. Нуеца хал гьабе, бихьизего бихьулареб коронавирусалъ кин гӀалам гьаргьадизабураб, хӀакимзабиги хьвадизаруна маскабиги ран, олигархалги хьвадизаруна маскабиги ран. Доб коронавирус щвезегӀан Германиялде лечениялъ уй рукӀарал чанги ресалда ругел гӀадамалги, границабиги къан, дол мискинзаби лечить гьарул рукӀараб больницабахъ регизе ккана, гӀемераб балагь рещтӀана нилъеда тӀад. Гьанже нуеца хал гьабе, гьадаб балагьалдаса хадуб нилъер хисараб жо бугищ? Суал буго, щиб нилъер хисараб? Машгитахъе рачӀулелищ хисарал? Бихьиназул хьвадийищ хисараб? Анашаялъул дозайищ гӀодобе ккараб? Семейный гьуинлъийищ цӀикӀкӀараб? Щиб нилъер лъугьараб? Нилъер щибго лъугьинчӀо. Гьадабго куцалъ байбихьана хьвадизе. Нилъее мисал щибха бугеб? Нилъее мисал буго, цо гӀарабасухъе щвана ниж, дагӀваталъ жив хӀалтӀулев. Цо комнаталъ секциялда вугев гьев гӀарабав сириц дуниялалъул рукъу щвечӀеб бакӀ гьечӀоан. Цинги нижее бицулеб буго цадахъ вукӀарас гьав, Япониялдаса нахъвуссулаго самолет ун буго воздушный ямаялде ккун гӀодоб буртун. Гъолдаса цебе стюардессаби рукӀун руго гӀаракъи бикьулел гьаб куцалъ самолеталда тӀад, ав нахъа Къуръанги цӀалулев. Гъоб воздушный ямаялда жанибе самолет буртарама гъос жинцавги бицулеб буго, стюардесса кӀанцӀун ячӀанила жинда цее, молись, молись, как бай, как бай абуха. Жинца абунила, Аллагь вугевщин абун английскиялъ, вуго, вуго, как байинаб. Дов воздушный ямаялдаса самолет бурчӀидал добго вискаби, добго гӀаракъи бикьизе лъугьанил. Гьеб жакъа нилъер мисалха. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас бицулеб буго, жив Аллазикъия, Аллатакия абулеб шагьаралдаса дова дарсал кьулев вукӀун университеталда нахъвуссулаго, жодор автобусалда вукӀанила 35 гӀадинасев ярый атеист. Автобус байбихьанила ГӀаздадасан хъущтӀунинах. Дол 35-ясда гьуркьуса бищун ярый атеист лъугьанил ахӀдезе: «Я вацалин, дугӀа гьабейин, дугӀа гьабейин, Аллагьас балагьаздаса хвасарлъагийинав». Хадуб дов автобус хвасарлъун хадуб Дамаскалде нахъруссидал жив-жив жинди-жиндир мазгьабалде лъугьанинаб. Нилъеда лъазе ккола предупредительный выстрел абун жо букӀулелъ. Амма тӀуцебесеб выстрелалда хадуб доб предупредительный букӀуларелъих. Нилъеда Аллагьас кӀутӀана чанго нух. 90-х годах нилъеда Аллагьас бихьизабуна. Хадубехун нилъеда Аллагьас бихьизабуна. Гьанже Аллагьас нилъеда бихьизабуна, гьеб цӀудурав чиясе лъикӀаб чудуе цукъ гьабураб цӀвал гӀулин абула. Гьелъ нужеда бараб жо гӀемераб буго, нужеца суал цӀехезе ккола, варагӀ-такъва бугел гӀадамазда, букьа-букьаразда цӀехун, мекъияб нухдасан инеги бегьуларо, рукъуб исламияб тарбия, воспитание цӀунизеги ккола, исламияб динги нуеца модаялде сверизабуге, яцалх. Исламияб динха. Нуеца хал гьабе, дун Дамаскалда дарс бусизе улаго, нухда ятулан цо херай гӀадан нижеда ункъуй лъарай. МуцӀикӀалтӀа гӀодов кӀунчӀунх, ниж цинги цересан улаго гьелъ гьадинан цее бачулан кверлъинх. Автобусалда рекӀулаго, маршруткада рекӀулаго, ясал рукӀула нич бахъараб куцалъ. ШетӀаца нужеда гӀемер-гӀемераб жо рекӀеде ккезабизе буго. ШетӀаца нужее хасго кӀихӀатӀилал шетӀабаз гӀемер жо берцин бихьизабизе буго. Единственный чӀужугӀадамалъеги, бихьинчиясеги бугеб жо ккола хвасарлъизе къварагӀанани заманаялъул балагьаздаса, жодоца гьеб жо Аллагьасе бокьулищ, аварагасе бокьулищин абун халаб. ГьабсагӀат дир телефон бугониха, гурищха, мисал теха гьаб телефон. Дун балагьизе ккола гьаб телефоналда жаниб, авараг вокьулин дица дагӀба балеб бугони, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас босун балагьани гьаб телефоналда жаниб, аварагасе бокьулеб жо чан процентай буго, бокьулареб чан процентай бугойин абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъеда тӀад малаикзаби рукӀи кинабго жо нилъер хъвалел. ХӀакъикъаталда бусурбанчиясе радарал къварагӀуларо трассаялда, радарал Аллагьас гъосда тӀад лъуно. Гьелъ гъол нилъ тӀад ругел радаразда иман лъоларел рукӀиялъ лъезе ккана дол къватӀахъ дол радарал. Гурищха? Нилъ гьал Аллагьас кьурал илагьиял радаразухъ гӀенеккулеб анани, малъарабги гьабулеб анани, нилъеда тӀаде Аллагьас махлукъат тӀамилароан, махлукъаталдаса хӀинкъизарилароан. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Хадубехун кинха нилъеца жакъасеб къуялъ лечение гьабилеб, гьеб киналъего? Жакъа тӀаде бачӀулеб балагьазда тӀаде. ТӀуцебесеб эргеялда бихьинчиги чӀужугӀаданги жал цадахъ ругониги, жал рукӀине ккола гьаб кӀиябго бералъул мисалалда. Цадахъги ругел, цоцадаги рихьуларел. Гурищха? Цадахъги ругел, цоцадаги рихьуларел. Бихьинчиги вукӀизе бегьуларо цӀугьур гӀадинан дуве гьанив балагьулев, щай гъосулги эбелги йиго, яцги йиго гъосул. ЯцгӀал йиго гъосул, тухумалда цониги чӀужугӀадан камурав чиги гьечӀо, гьелъ нилъеего бокьулареб жо чиеги гьабизе бегьуларо. ЧӀужугӀаданги йикӀизе бегьуларо гъодинго бихьинчиясул бади-бадие лъугьулейлъунха. ЧӀужугӀаданги йикӀизе бегьуларо, чӀужугӀадан берцинлъула скромносталъ. ФатӀиматида радияллагьу гӀангьаялда аварагас цӀехолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чӀужугӀадамалъе бищун лъикӀаб жо щибин абун. Гъой юцӀцӀун чӀула, гъобги адаб. Нахъ руссун улаго гъолъ ГӀали асхӀабасда абула, радияллагьу гӀангьуясда, чӀужугӀадамалъе бищун лъикӀаб жо бугила жий чияда йихьунгутӀиги, чияр бихьиназда жий йихьунгутӀиги. Чияр бихьиназда жий йихьунгутӀиги. Жакъа нилъер бугеб проблема щиб бугеб? Нилъер проблема буго кинаниги руччабазул, батӀалъи гьечӀо, нижерал рукӀа, чиярал рукӀа, рукъуб русасе гьабулареб берцинлъи къватӀи яхъулаго гьабизе лъугьула. Гурищха? ГӀаксалда рукъуб гьабизе ккеларищ хох? Киндай жиб русасда берцин йихьилаб? Берцин йихьилаб. Гьеб буго нилъер динияб бичӀчӀи гьечӀолъи. Велъ, гъол кӀиялго цадахъ ругеб заманиялъ граница, гӀурхъи цӀуничӀунани щибха кколеб? Бихьиназулъе руччабазул гормонал лъугьула, руччабазулъе бихьиназул гормонал лъугьула. Кинабго хисун ккол. Гьелъие цо мисал. Ниж тӀоцере Сириялдаса рачӀараб заманиялъ нижехъ цӀалулев МутагӀил вукӀан, гьанже Махачкалалда вугев хӀалтӀи гьабулев, цинги гъува исламалъ. Гъосул йикӀана дир васасдаса цо кӀиго суналъ кӀудияй яс. Гьанже гъосул хъизан ясгун цадахъ нижехъе ячӀараб заманиялъ гъолъ цинги хинкӀал гьарун, гьаб гьабун, доб гьабун, цо къоялъ балагьана дун, вай, дир васги вуго, алъ гьабу-гьабура гьабизе лъун. Дица хъизамалда абуна, тӀокӀалъ дуца гьавги гьайги аскӀор туге. Гурищха? МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьас дарсида бицараб ккола, тӀоцебесеб гьабги бицун тела, жив анлъусун барав чи вугев заманиялъ жинца Къуръан лъазабунила, жодор мадугьалихъиги цо херай гӀаданалда аскӀоб. Жиндир Къуръан рагӀалде щвараб маха гӀемерав вухиялъ инсуца гьагъалъе, лъабгойищ лъаларо гьанже анлъуйищ, дир цо путаница буго, меседил монета кьунила, жинда лъалила инсуе жиндиего гъоб букӀичӀеблъиха. Инсуца жив мугъзадаги чӀван вачулаанила мех-меха жиндаго цадахъ хӀалтӀуде, кидаго эбелалда аскӀу течӀого, эбелалъул унусат жинца бусичӀого букӀиз бичӀчӀулеб гури. Унусатха, жакъа къуялъ квералги ккун, ясалги васалги ругеб маха, анцӀила чанго суна цадахъ, ва ясалъ байбихьула бихьиназ абур гьабизе, бихьиназ байбихьула ясаз абур гьабизе. Жакъасеб къуялъ дол асхӀабзаби нилъер гӀулухъабазухъ балагьизарун рукӀаран, доз абилан бихьинчийищ гьав, чӀужугӀаданищ гьайин абун. Цо чи векк-веккун улаго, гӀулухъанав вас ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъежги ккун гьанкӀезавун вуго гъов, мун унтарав вугевищинан. Гурищха? Чан нилъер гӀулухъаби гьечӀел унтарал. Гьелъ чӀужугӀаданги бихьинчиги цадахъ ругониги, жал рукӀине ккола чӀужугӀаданалъги жиндирго рамка цӀунаравлъун, бихьинчиясги жиндирго рамка цӀунаравлъун, шаргӀалъ бихьизабураб гӀурхъуде щвезегӀан. Гурищха? Гьебмаха нилъеда гьоркьоб къваригӀел гьечӀебщинаб жо тӀибитӀуларо, мацӀкӀал тӀибитӀуларо, унтаби тӀиритӀуларо, балагьал тӀиритӀуларо, чӀвай-хъвай тӀибитӀуларо, чан бугеб росу чӀужугӀадан сабаблъун бихьинал разборкаялде ун цо чӀвай-хъвай гуреб, ункъо-щуго, анлъго-анкьго чӀвай-хъвай ккараб. ГӀемерал руго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб эргаялда щиб гьабизе? Нилъеца цинги гьеб гӀурхъи цӀунизе. КӀиабилебги, нилъеца гӀулухъабазда жаниб ружулат къватӀ лъезе ккола. Нужеца хал гьабе, кӀиго сурат лъунани, гьанибехун тарихалъ рахъарал нилъер умумузулги, гьаб рахъалда жакъа ругел гъозул наслабазулги кӀудияб батӀалъи батулареби? ТӀагъурлъегицин букӀула гъозул бихьинацу беккизеги абун. ЧӀегицин букӀула, тӀадкъараб рачелгицин букӀула къартӀ бугеб, балагьиги букӀула чи хӀинкъулеб куцалъ, гьединанго руччабиги. Нижее интерес букӀула тарихалъ рахъарал руччабазул сурат бихьараб заманаялъ, жакъа бищунго къвакӀарав бихьинчи нахъа тела гъоз. Гурищха? Жакъа бихьинчи нахъа тела. Гьелъ бихьиналги балагьизе къварагӀуна умумузул тарихалъ рукӀарал суратазухъги гӀадамазухъги, руччабиги балагьизе къварагӀуна гьединан. Жакъа къуя цо мода бачӀина, нужеда квеш бихьуге. ТӀоцеве дун Сириялса щварама, дир гурде букӀана бащдаб накабазе щвараб исламский форма абухъ. Гьанже доб дир исламский форма руччабаз бикъулеб буго къуйдаса къуйдехъ. Ай, дудахъ. Руччабаз бегьилищ гьединахъ? Нужеца дида тарихалъ цониги нилъер кӀудияб эбел йихьизае къукъа гурдеги ретӀун къватӀияхъарех. Гьелъ нуж рукӀуге, дуба бихьа-бихьара жо гьабулел чи, нилъ манекен гурелъидал букьа-букьара тӀад ретӀизе. Гурищха? Манекен гурелъидал. Цинги, дол цо модельеразул букӀула манекенал жоде букьа-букьара форма тӀад ретӀула. Нилъ руго бусурбаби, Аллагьас хира гьарурал, Аллагьас кӀуду гьарурал. Нилъеца нилъго инжит гьаризе бегьилищ, яцалха? Бегьуларелъул, гьебго жо бихьиназеги буго. Саламатал бихьинал рукӀула къукъа футболкаги ретӀун, гӀодове къуларамаха мукъ къватӀиб баккун, нахъехун къуларама чехь къватӀиб бахъун, хасго цинги кьарай вукӀигун цадахъ. Гурищха? Гьеб жо бихьинчиясул ретӀелищ гьеб бугеб, жакъа къуялъ дунъя батанщинаб хан гьарзаяб букӀигун цадахъ. Интернеталда неца цодал къуябад цебе лъураб сурат буго хъвалтадарил руччабазул, 1935 абилеб соналъ бахъараб кӀиго чӀужугӀадамалъул лъецӀезе ине, доз тӀад гьабун бугебщинаб хан хал гьабун нилъер, жакъасеб къуялъ гьабгун ункъо чӀужуялъе ретӀел бахъила. Эбги хан къанагӀатаб заманалъ. Хан къанагӀатаб заманалъ гьаб дуниял буго дагьал къуялха. Нилъедаго лъачӀого мегежги хъахӀлъун батула, нилъедаго лъачӀого бетӀерги хъахӀлъун батула, гьединго руччабазулги расги хъахӀлъун батула, херлъун батула. Рес гьечӀо цо къуялъ гьаб дуниялалъул рукъалдасан къу лъикӀ гьабичӀого. Цинги хвалил мехталилъе лъугьараб заманалъ гӀемераб жоялда тӀад ракӀ бухӀи букӀизе буго. ГӀемераб жоялда тӀад. Гьелъ Аллагь разияб куцалъ бажарухъе, жинца гӀумру тӀамру гьабураб тӀамурей чӀужугӀаданалъул Аллагьасде цо хьулгӀаги букӀинарищ? Гурищха? ХьулгӀаги букӀинарищ, яцалха? Гьелъ нужеда бараб жо гӀемераб буго. Гьеб буго цоги, кӀиабилебги, нилъеда лъазе ккола руччабазеги бичӀчӀи къварагӀула, лъай къварагӀула. Нуца женский мажлис гьаларе руччабазул, цинги цӀехе, лъай тӀалаб гьабе. Доб заман букӀана къанагӀатаб заман, жакъа жумалъизе чи камун гьечӀо. Камун гьечӀо, бусизе чи ругелдаса нахъ. Гьединанго тарбияги букӀине ккола, лъималазе тарбия кье, радал гъол тӀаде рахъизарун, как банищин цӀехун, хасго бетӀергьанчи магӀишаталъе, нафакъаялъе жив къватӀив араб заманаялъ, кванда цере кверал чуранищ, кванда хадуб дугӀа гьабунищ, фаризаяб как бан течӀого суннатал ралел руги цере хадуб, къварагӀилечӀеб жоялдалъун машгъуллъулев вугищ, хъалиядул махӀ бугищ, ретӀел чурулаго кисаяхъе балагьун эбел щибдай ав мунал чукӀадил кисине буго абун гурищха? Насвайищ буго, щибищ буго? Эбел ягъи лъималазда квеш бихьуларо эмен вагъиялдасаги. Эбел йикӀизе ккола боевой гӀадан. БичӀчӀулев гури? Боевой гӀадан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго гъол регӀун тезеги бегьуларо. Рукъу ругел ясазеги хӀалтӀи кьезе ккола. Бахлъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадица абулев вукӀарав вуго, мадугьаласул хӀалтӀи малъунги ясал регӀун тугейилан. Къасе къачӀечӀо телефонал жанир ругунани щиб гъозда лъалеб? Щиб тарбия гъозул букӀинеб? Нуж лъугьунге улбул квен гьабизе. Яхъа цо дир яс ханжу буце, яхъа цо дир яс цинги хацӀура-чадал гьаре, яхъа цо дир яс чед гьабе, цо гастрономалде а чед бусизе, гастрономалде а щиб бугецин дол фабрикантал усизе, дуе а пуланаб гьабизе абун йитӀичӀого гъой гъиналъ русас балагьараб гӀарац бан бачичӀого жийго тӀаме гьайизе. Гъол таксистаз нижеда изагӀан жо бицула. Россиялдаса гӀебеде дуниял рагӀалда русаб хӀалтӀулел руччабаз русу тӀараде бачӀулила майине заказ гьабун, лъуве тӀаде вачӀен майинезги бусу. Яри гьала кӀоларищаб лъабго хунуги чӀехьун, хенезеги гьабун, цо кӀиго ражиги гьуркьубе гьабун, гӀакданахги гьабун, майонез гьабизе. Дида лъалеб майонез гьабулеб куц лъаларо руччаби рукӀиз бегьили? Я. Бегьилиле? Бегьуларелъидалха. Гьелъ гъо русабазда бугеб гъинги лъазе кколаха. Нуца гъодин гъоб гӀарацги хвезабун, жакъа дов ула дуве Москвалде, хадув цоги бакӀале, хадув цоги бакӀале, цинги дуве къватӀив арамахалъ, дов бетӀергьанчи цинги цогидазул самолеталъ сбит гьавун ватула радараз, бичӀчӀулев гури. Цинги ун ватула дов цуялъ хъамухъ. Гьелъ гъодин хъамичӀого вукӀизе гъовги нужедаго аскӀов чӀезаве. Гьанив вукӀа хӀалчӀахъад. Дица гьеб дагьа-макъа бугониги гӀела нилъее. Цинги ха, цере рукӀараса цӀикӀкӀун Аллагьас кьунги ву нилъее. Валла гуроха, яс русасе кьезе ккан гьедин тӀубаларо. Мадугьалихъ буге кьунагӀула цо чамилего багьа буге бахӀаралъул гурдеги ретӀун, ай нилъер яс цинги ха къиммат гьечӀейищиге цоцаз соревнованияби гьарулев вугунани, доб бетӀергьанчи Китаялда чӀун вукӀиз кколаха дубаса гьанибе къайи битӀулев, айги йикӀиз ккола тукада чӀун гъов къайи бичулей. Лъималги рукӀула рукъур цинги циганал гӀадинан. Бакьи нужер гӀурму? Валлагьи, де бакьангур. Дун школалдаса щулан, мунал чуре эбел ятулан квенги гьабун. Квенги гьабун. Квенги гьабун ятулан эбел. Цин багӀарал чурпа гьабун, цин хинкӀал гьарун, цин цӀура-чадал гьарун. Нижеда коммунистал заман цӀехулан: «Отец кем работает, мать кем работает?» Дица кьварун абулан: «Отец работает в комбинате, мать домохозяйка». Гурищха? Домохозяйкаялъул даб хӀалтӀи букӀулиле? Министр финансги гъойгу, министр тарбияги гъойгу, министр здравоохранениеги гъойгу, рацӀцӀалъи цӀуниз ккеларищха? Гьебщинаб хӀалтӀи бу чӀужугӀаданалъул. Цуя пылесос бахъизеги ахӀана, гӀарацги кьун нилъер рукъуе, цуя посуда чуризеги ахӀана, гӀарац цӀикӀкӀарама, цуял лъимал хьихьизеги ахӀана, ай цуялъ халчама гьабун батана, дой цуя сихӀру гьабун батана, ай цуялъ отравление гьабун батана, гьанже вачӀана цинги Махачкалде, алда гьаде алхӀам цӀализе ккулилан. Гурищха? Цинги гьеб алхӀамалъ рукъ гӀуцӀулеби? Кидавцин гӀуцӀулар, гӀадамал гьаклъун руго. ГӀадамал, нилъ руго Аллагьасул лагъзал. Лагъасул жиндирго вукӀине кколеб вукӀа-вахъи буго. Гурищха? Нилъ Аллагь дуниялалъул рукъу ритӀун гьечӀо, нилъ букӀа-букӀар гьабизеха. Гьелъ нилъеда Аллагьас тӀад лъураб таклиф буго. ГӀемерисеб проблемаби гьер бугоха. ГӀемерисеб проблемаби. Гьелъ нуеца иман халабе. Бихьинчияс ячулаго чӀужугӀадамалъулги иман, чӀужугӀадамалъ бихьинчиясулги иман. Валлагь, гуроха, гьесул щиб лъугӀун бугеб? Нижехъе цуя ячӀин йиго, цо истихара щейил гьабулареб, цо ригьин бугила ясалъе бачӀараб. Гьанже абулеб буго эбелалъ, дов вас нилаха лъикӀав жо вугила, амма ясалъе букӀулеб гьечӀила къукъав вугин абуха. Гьанже гъолъе рекъарал размер Аллагьизе киве хенев, супермаркеталищ инев, яги Бен Даудале хӀежале гьарма дов васа иш вичун усиле дов, я киса усиле вар дов. Цинги иман халабизе ккеларищ? Иман хал. Гурищ вугеха? Иман халабизе ккеларищ? Жакъа къуялъ гьел понятиябаз ругел проблемаби ру нилъеда гьоркьор ругел цоллъун буго халкъ. Бихьиналги цоллъуну, руччабиги цоллъуну, доб банкетный залаз бихьизабула доб цоллъих. Бищунго дебеталъе ине букӀуларо жо банкетный зал бу. Нуеца халабе, бахӀаравги бахӀарег гьани цереги чӀезарун, кинабниги гӀалам балагьун буго гъозухъ, гурищха? Бер ккеларищ, хасго авги вачӀина къачӀа-къатӀан, гъойги ячӀина къачӀа-къатӀанха. Бер ккеларищ, гурищха? Цинги рекъарабги букӀинищ, нилъер тарихалъ букӀанищ гьеб жух? Дида лъала, цебе коммунистал заман беттинабулеб ма хъахӀаб ретӀелги ретӀун ячӀулан бахӀарай, гьурмадас гӀебеде хъахӀаб ханги дуализабун. Жакъа цо-цо бакӀалда нилъедаги бусурбабаздаги бусурбанал гурездаги гьоркьоб щибго батӀалъи. Жиги-жиги балагьун тухум кьибиги вальсалгицин ютубал жанилъула. Ягъари, нилъер цо дагьабгӀаги ничияхӀ намус букӀиз ккеларищ, вац? Цинги мавлид гьабулеб къуялъ бетин лъугӀараб махалъ вачӀун цинги гъо дибирас ахӀула гъоба ахӀулго хӀалъул къиса, гъол щиб кьелеб? Я, дой, Шамилил яц кьурулъ авде кӀанцӀиялъулги. Кьезарес бугевила? КӀанщ дудаг. Кьоларелъидалха, гьелъ нилъер гӀамал букӀизе кколаха, гӀамалха. Просто нилъехъ балагьараб махалъ цо юморический жо гӀуцӀизе бегьулеб хӀал бу нилъерха. Юморический жо. Гьелъ рачӀа жакъа къоялъ гьаб прямой эфир буго, нижер районалда ругел рукӀа, нуж рукӀа, нилъеца дин лъезе тӀуцевес эркалда. БукӀкӀараб жо гьабулев вугониги, Аллагь разилъулищ? Авараг разилъулищ? РабигӀатул ГӀадавият гьитӀинай гӀадан, ханжи яс гӀадинасел, гьад цере ругел, гьитӀинай гӀадан муцӀикӀалтӀа эхетун вуго эмен хӀалтӀудевлаго. Иссуда абулев гъолъ киве эменилан. Иссуца абула, нилъего цо квен-тӀехалъе, нафакъаялъе ине вугинан. Дуцайила эмен хӀалалаб гуни тӀалаб гьабугейилан абула гьитӀинай гӀаданалъ. Нагагьлъун батичӀони щиб гьабилебил абула Иссуца, нилъеца кӀал кквелил абула гьитӀинай гӀаданалъ РабигӀатул ГӀадавиятицаха. Нилъеца кӀал кквелин абуха. Нуж гӀадамазукье нечуге, нуж Аллагьасукье нече. ГӀадамаз щиб кьелеб жакъа ругониги рукӀулеб метер рукӀин-рукӀин лъаларе гӀадамаз щиб кьелеб. Гьеб тӀуцеве чи Аллагьасукье нечезе ккола. Хадув аварагасукьа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасукьа, нечезе ккола. МахӀшаралъул къоялъ тӀаде вахъараб заманиялъ аварагасул кинаб букӀине нилъедехун балагьи. Гурищха? Хадув имамзабаздасан, устарзабаздасан нечезе ккола. Дов устарасухъе улеб мах гӀадин йикӀизе ккеларищ бихьинчиги чӀужугӀаданги къватӀирги ккеларищ рукӀизе? Устарасухъе улеб маха, дова устар, устарасдаса вачӀараб махалъ, цинги дов устар тӀагӀана. Бегьилищха? Чанги мурид вуго хӀакъикъаталда, тӀарикъаталъул устарасда аскӀов жив вукӀарав кинниги гӀурму жиндир арав къватӀив рикӀкӀад вугеб махалъги. Гьединаб даражаялде нилъ щвезе ккани щибха къварав? Нужеца гьаб телефонги гӀодоблъун, радал бакъанида вирдал гьаризе ккола, бичӀчӀулев гури? Вирдалха. Аллагь рехсезе ккола, аварагасде салат битӀизе ккола, радал бакъанида цо рабитӀайилан жо букӀула, хвел-хубалъул пикру гьабулеб, цинги гъолъ малъула нужер тӀикӀ-тӀикӀ-тӀикӀ-тӀикӀ-тӀикӀ инавулеб заманаялъул гӀумру ине букӀиха. ГӀумру ине букӀих. Гъолъ малъула. Щегъоб? Щегурелъидал хвел-хубалъул пикру гьабураб махалъ, чи цо дагь вигьизавулах, вигьизавулах. Радалги бакъанидаги гъоб гьабулеб бугунани, рукъу ругел лъималаздаги чӀумал тӀамулеб эбелги эменги рихьулев вугунани, гъолъ жиндир асар рукъу жаниб гьабичӀого толаро, яцал, гьединанго прямой эфиралсан балагьарал вацалги. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жоялдасан, гьеб кинабниги унти ккула нилъер тӀад бугеб, гӀемер ругеб бицун лъугӀулареб духовный жанисан бугеб сбойха. Гьеб сбой ине кканани, жанисан программа къачӀазе ккула. Доб компьютералъул экраналда батӀа-батӀал иксал ачӀула ще, оба жаниб бугеб программа бигъарама. Программаги лъикӀаб лъезе ккула, Аллагь авараг разияб, антивирусги букӀизе ккула, обновить гьабулеб, лъагӀалидаса лъагӀалиде обновить гьабулеб антивирусги бугони духовный, гьеб компьютералъул сбойги кколаро, жаниб бугеб информацияги тӀагӀуларо. ТӀайлищха? Гьеб нилъее къварагӀараб жо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги ритӀун хьвадизе, халалъунги гӀайиб гьабуге щайин абунани, дун нужехъе гӀемер щулев чи гурелъидал хавги. 2 сагӀаталъул лекция кьулан, 70 сумару МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс нижее, гьанже гьабщина нухги тун вачӀарама, 1 сагӀаталъ нужедаги чӀализе бегьиларо. Бегьилищха? Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, чӀагоги таги, нижееги тавфикъ кьеги гӀамал гьабизе бицаралда, нужееги кьеги, нилъ киналго цадахъ рукӀаги, гьал имамзабазеги тавфикъ кьеги, щай гьазул чӀаголъи гуреани дихъа абги лъугьулароан, азиеги Аллагьас тавфикъ кьеги, рекъун нужги алги, гьаб район, общий Дагъистан, нилъер умумул разияб куцалъ, Аллагь авараг разилъулев вуххулеб куцалъ, устарзаби, машайихзаби разияб куцалъ, берцинго нухда тӀамиз. Нилъее гьелъие гьукъараб жо жакъа щибго гьечӀо. Щибго гьечӀо. Гьеб лъала доб заманиялъ рукӀарал гӀадамазда кинал ресал нилъее кьун ругел абун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Нилъее цӀакъго кӀвар бугеб бицана гьанна, Аллагьас нилъее кинаб босун, дир нахъ бицин гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Гьанже цо нилъее цо район бугоха, цо дагь рикӀкӀад бугеб, шагьаралда бугебщинаб жо лъугьун бахъана, цо дагь рикӀкӀад бугеб районги буго. Гьанже гьединго цо нилъер гӀадамал цояздаса битӀун бицани, алхӀамдулиллагь, цо дагь цӀунараби руго цо гъубаб лъугьунеб бахъанщинаб жоялдаса. Гьанже дица нужее цо бихьиназе бицараб букӀана дица. Дица нужее цо гьадинабги бицина, жакъа гьаб ГӀали-хӀажица бицунеб темалъ жаниса нилъеца дарс босизе гӀемер жо буго. Цо къоялъ цо росдал цӀарги бицина дица, чанго бакӀалдеги бихьараб буго, цо къоялъ росдал лъугьараб мехалъ, доб общественный хӀажат балеб бакӀалда, доба нуцӀида жанисанги хъван буго анимеялъул жанир ругел персонажал. Гьанже гьанир ругел чӀахӀиял чагӀазда гъоб щиб жо абун бичӀчӀулеб батила. Анимешники абураб жо лъалеб батила гъолъие. Феминисты абун, феминизм абураб жо рагӀун букӀун бацӀцӀадес буго. Гьанже гьаб анимеялъ гьаб абураб жо гъолъ рагӀун батила. Вокьиса Шамил хъала йукӀана цо яс, жинца жинго гъанкъизарун хвезарун гъолъ. Цинги гьабилъун яса гӀинтӀамица бегьулатана. Цинги гъолъул гъол дневникалъухъ балагьараб мехалъ, гъой ятун йиго гъой анимеялъ воспитать гьавурай яс. Хиджабги ретӀун, эбел-инсуда лъалеб хӀал как-кӀалги бан, гьединги йукӀачӀо ясха гъой, 15 сон барай яс. Гъоб анимеялъ воспитатьги гьабун, жиндие гъоркье мун хъвараб буго ва школалъул завучас гьабизе букӀараб гӀакъуба, директорас гьабизе букӀараб гӀакъуба, цо чияс, сагъав чияс цӀалун, чорхода сорон цере балеб жо букӀана гъохъан. Гьанже гьадин хал гьабураб мехалъ, значит, цо бищунго цо гьитӀинаб гӀадаб, цо рикӀкӀадго гӀадаб росабалъ жаниса букӀана гъо. Гьел росабазул гъол лъимал унеб хӀажатханаялда гьеб хъвалеб батани, гъолъ нилъее сигнал кьолеб буго, ГӀали-хӀажияс абухъ, нилъее кӀутӀулеб буго цебе васинахъа, доб предупредительный висел цо-цо гурун кӀицӀул букӀунаро абун гьечӀищхъани, гьединал висел гӀемерал рачӀунеб буго. Гьал суал гьесда цо хъварал гӀадин церехун кьехъеяц, гьал цо цӀализе гъотӀо жаваб кьезе букӀине, хадусалги церехун цӀализе букӀине нилъеца, нужер заманги инчӀого букӀине. Дица нужер цо жо, гьал руччаби яцал, Нуж ракӀаризе цо гӀемер цо санагӀалъи букӀунарелъул, цо жо цо гьадинаб жо бицизе буго дица нужее, гъоб киналго телефоназда гъоб букӀунищ букӀунарищ дида лъаларо, гъол цоял телефонал руго гъол Android абун абуралха. Гьел Android абун абурал дица лъаларезе дарсгӀаги, пособиегӀаги ккезеги батила, цо дуесго цӀудалъ гьабизе гъоба жаниги рагӀула цо жиги телефон гьабизе кӀолеб къагӀидаха. Цо телефон внешне, бокьараз парольги балагьун бихьулеб, кинабго боцӀараб, кинабго лъикӀабщинаб жаниб кколеб. Гъолда жаниб цо жигиха, цоги чи ваккизе кӀоларо, гъов хазяин гуро телефон. Гьениб жаниги бокьа-бокьараб гьабизе кӀолеб. Гьединалги чагӀи ккун, гъоб дица дирго практикалда бицунеб жо буго, чанги эбел рукӀаралха, гьедин-гьадин жо ккана, щиб дица гьабилеб абун, цоцин нилъеца жиндирго заманалъ цо гьежалъ нахъ халабиз къваригӀун буго. Гьанже хал гьабун гъолдаса нилъ цӀуниялъе бищун кӀудияб сабаб букӀина нилъерго умумузул гьаниб бицараб къагӀидалъ, гьел умумузул бицараб гъозул примералда нахъ нилъ рилълъана. Цо гьеб жо букӀана дица нужее цо хал гьабизе, цо нужеца кӀвар гьабизе, гьелда цо балагьизе абун, Аллагьас биччани нилъеца нилъер гӀумру батани, Аллагьас нахъеги нилъеца цоги гьадинал мажлисал гьаризе руго, гьалбал ахӀизе руго, нилъер жанибго нилъеца бутӀразазе гьаризе руго, нужее нужги Аллагьас рахӀмат рачӀине.